Meic guayna ta thuanc riu e. Jakob 1 tuang 25 khou kumna hy e: Tiining swloumei nthuihmei Ravguangc lat hei chakut tanna kathay lana, mi khou tei kalung gutlouna piu bampuimei ta tei, kataanv guay khou tei Ravguangc rui suaihiamlou puni. Aniu puanpiu piu chanaymei, zauh khou mphuammei, nthanmei thay khang, khatni aniu lwn kapiu sui khang maengzau zau e. Kumna aniu chwn, lungning, kheiliak, aniu thiak riak hei chaeng zau pat khang Bible rui nkhavlou e. Mi hei rui ndauhloumei ringhpouc chwn phuak khou aniu panty nsui alam ngam khang swlou e. Ringhpouc chwn phuak khou bammei rui aniu balei ta ntipna sinriap ngam puni, khatni nkhun ru samei nunc ta phaengzaulou ngam puni e. Aniu lung khou Ravguangc Bumaengh khwan ta nkingna, kandih tuang sw mphuammei khou rui aniu rana singak ngam puni e. Mi latsiam rui meic guayna ta ringhpouc chwn phuak khou lungc ngam khang nkhavlou diu o. Thuanc ku the.